Przede wszystkim chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy słuchają tych nauk przez internet, wszystkich lamów, tulku, duchowych przyjaciół, członków Sangi, w szczególności mniszki ze wszystkich klasztorów żeńskich i wszystkich przyjaciół w Dharmie, którzy słuchają z całego świata oraz wszystkich moich przyjaciół i krewnych w Tybecie. Przez ostatnie kilka dni nie mogłem udzielać nauk. Nie czułem się zbyt dobrze, a poza tym i też przez kilka dni jakby w ogóle miałam problemy z mówieniem. Musiałem sobie zrobić przerwę. Dzisiaj mamy zatem ostatni dzień nauk, 13 dzień nauk wiosennych Arya Kshema. Więc zakończyliśmy na 20 strofie. Myślę, że począwszy od 21, więc zakończyliśmy jakby temat względnej bodhicitty. Od 21 strofy mamy ostateczną bodhicittę, czy też bodhicittę zastosowania i w związku z tym będzie to dobry moment, żeby podjąć ten temat w przyszłym roku. Właśnie zacząć od 21 strofy. I mam nadzieję, że w przyszłym roku będę w stanie zakończyć ten tekst, omawianie tego tekstu. Kiedy zakończę ten tekst, omawianie tych obu tekstów, tych obu pochwał, co powinno być następne, to powinniście jakby przedyskutować między sobą i zaproponować jakiś kolejny temat. Chciałbym teraz przejść do innego trochę tematu, która jest w pewnym sensie związana z życiem Miccio Dorje. Więc myślałem o tym, żeby omówić kilka różnych jakby sytuacji z życia Miccio Dorje, ale to nie jest okazało się, że to nie jest tak łatwo jakby pozbierać różne detale dotyczące tych wydarzeń, bo one są porozrzucane po różnych tekstach, więc nie byłam w stanie tego zrobić przez te kilka dni. Przejdę zatem do innego trochę tematu. 다들은 미기도 남달 나노다 가서 샤마를 미치 연시고 지쇼 스남레 샤마르 시베기 연시 고려하지. Myślałem o tym, żeby pomówić trochę o inkarnacji Shamara Rinpochego, ale nie mogłem znaleźć tego manuskryptu, który... Dostałem kiedyś taki dokument dotyczący tego tematu, ale nie mogłem go teraz znaleźć. Szukałem po prostu wszędzie przez te kilka dni i nie byłem w stanie odnaleźć. Czasami po prostu te teksty... Na pewno on gdzieś jest, tylko po prostu nie można go odnaleźć, więc dlatego odłożę jakby ten temat na przyszły rok. Dzisiaj zaś przejdę do tematu, który jest w pewnym sensie związany, jakby jakoś powiązany z życiem Miccio Dorje. I ponieważ też są to nauki adresowane głównie do mniszek, to pomyślałem sobie, że pomówimy o ślubowaniach dla mniszek. Kilka lat temu, podczas konferencji poświęconej właśnie
poświęconej ślubowaniom dla bikszuni. I wówczas dostałem pewien dokument, nie wiem od kogo, może to był Lektong, tak czy inaczej, dostałem dokument napisany przez Sele Nacok Rangdrola, który trochę mnie zdziwił. Dlaczego? On opowiada o tym, jak Micio Dorje udzielał ślubowań bikszuni. Tytuł tego tekstu brzmi, pokażę wam ten manuskrypt. Więc to jest jakby tytuł. To jest historia tego, jak nauki zostały ustanowione w 3 klasztorach Cele. I tam jest taki fragment, że pani Jetsunma Khyentse Tsoma otrzymała pełne święcenia od pana Micio Dorje i została bikszuni. Dotrzymywała swoich ślubowań bardzo dokładnie, bez żadnego błędu. Uczyła 100 mniszek w klasztorze Shokang i żyła długo, doskonaląc swoją praktykę. Była znana i szanowana w całym regionie Taklung. Dlaczego to było dlaczego ten dokument wzbudza zdziwienie? Dlatego, gdyż mówi on o tym, że Micio Dorje udzielił jakby pełnych ślubowań bikszuni. Tylko problem polega na tym, że wspomnienie i jakby wzmianka na temat Micio Dorje że Micio Dorje udzielał ślubowań u bikszuni nie pojawia się w żadnym innym piśmie, tylko w tym piśmie Sele Nacok Rangdrola. Nie ma nawet najmniejszej wzmianki o tym w żadnych jego autobiografiach, ani w żadnych pismach innych autorów. Dlatego mamy pewien problem z tym, żeby zaakceptować, jakby przyjąć za pewnik, że ta wzmianka jest prawdziwa. Zaczęliśmy, kiedy odnaleźliśmy ten tekst Nacok Rangdrola, zaczęliśmy robić większe badania, zaczęliśmy badać ten temat głębiej. Wcześniej jakby nie wiązaliśmy Micio Dorje z ślubowaniami bikszumi, ale ta wzmianka jakby sprowokowała szersze badania. Oczywiście Micio Dorje napisał kilka komentarzy dotyczących Vinaya i tam opisuje, w jaki sposób bikszuni jak można udzielać ślubowań bikszuni. Micio Dorje opisuje ten rytuał. Tak czy inaczej, ale nie ma wzmianki o tym, żeby on udzielał tych ślubowań. Tak czy inaczej, w 2004 roku jakby zajmowałem się, jakby reformowałem całego kodu działania, tak, jakby karmakadium mnichów i mniszek, kiedy mówiliśmy o tym, jak nosić szaty, jak nosić zen, jak wykonywać pokłony w szatach, jak składać ofiary i tak dalej. Jakby jak mnisi powinni się właściwie zachowywać, jakby. I wówczas właśnie dotarł do mnie ten tekst Vinaya, te komentarze Vinaya dotyczące rytuałów udzielania ślubowań bikszuni. I dlatego właśnie od tego Menlamu w 2004 czy 2005 roku zaczęliśmy tworzyć specjalne miejsce podczas Menlamu dla w pełni wyświęconych mniszek.
jakby główną jakby przyczyną tego był właśnie ten tekst Micio Dorje dotyczący Vinaja, który jakby otworzył nam oczy na pewne kwestie. Co było takiego szczególnego w tym tekście? Myślę, że pokażę wam tekst tego tekstu, tego komentarza do Vinai i te ustępy, które będziemy cytować. Więc w tym jakby tytuł tego tekstu brzmi tak, że to jest prezentacja wniosków dla Sangi, wniosków dla i tak można powiedzieć wniosków, takich propozycji dla Sangi, dla osób powiązanych z Sangą i dla po prostu świeckich praktykujących. Jak wiadomo, te ślubowania mnisie, dla mniszek jakby od samego początku jakby zależały od mnichów. Tak? To najpierw wyświęceni byli mnisi, potem wyświęcone były mniszki i nadal wyświęcenie mniszek zależy od wyświęcania mnichów. I mówi się, że zasada jest taka, że musi być przynajmniej 4 bikszu obecnych podczas święceń i często mówiło się w Tybecie, że w przypadku ślubowań bikszuni to muszą być również bikszuni, również inne pełni wyświęcone mniszki. Natomiast Micio Dorje mówił, na przykład, że w sutrze jest napisane, że bikszuni są w pełni wyświęcane przez bikszu i w związku z tym otrzymują takie same ślubowania jak bikszu. Że jakby to zgromadzenie mniszek obecnych podczas takiego wyświęcenia jest tylko tradycją. To w zasadzie mogą być albo mniszki, albo mnisi. Nie ma żadnego znaczenia. Tak czy inaczej, Micio Dorje podkreślał, że mnisi mogą wyświęcać mniszki. Nie ma żadnego w tym problemu. Że wystarczy tylko zmienić kilka słów, na przykład zamiast mnich powiedzieć mniszka i tak dalej, i tak dalej. Po prostu i wtedy bardzo łatwo jest przerobić cały ten rytuał z rytuału dla mnichów na rytuał dla mniszek. Więc kiedy zobaczyłem ten komentarz Micio Dorje, nie wiedziałem jeszcze, nie znałem jeszcze tego tekstu Cele Natsokrang Drola, więc nawet nie pomyślałam, że Micio Dorje mógł że Micio Dorje mógł udzielać takich ślubowań, ale na pewno widać było, że myślał nad tym tematem że poświęcił temu tematowi sporo czasu i spisał wiele swoich spostrzeżeń i uwag. Istnieją również inne przykłady, jakby wzmianki w jego tekstach, które jakby wskazują na to, że najprawdopodobniej udzielał takich ślubowań mniszkom, właśnie zmieniając słowa rytuału ale w gruncie rzeczy, poza tą wzmianką w tekście Cele Natsokrang Drola, nie ma zbyt wielu w ogóle wzmianek na temat udzielania ślubowań mniszkom przez Micio Dorje. Są tylko pewne takie pośrednie zapisy, które wskazują na to w pewien sposób, taki pośredni sposób. Na przykład. Jest taka praktyka, w Puji Mahakali jest taka bardzo znana modlitwa, która się nazywa Madagma, napisana przez Micio Dorje
w stopce jest napisane, że napisał to Micio Dorje na prośbę Rinchen Palmo. Madagma jest dość brzmi bardzo dziwnie jako tytuł, bo po prostu była taka tradycja, że pierwsze słowa modlitwy używano jako tytuł tej modlitwy, jako nazwę tej modlitwy i tak było w tym przypadku. Tak czy inaczej, w stopce jest napisane, że Micio Dorje napisał tę modlitwę na prośbę Rinchen Palmo, czyli podobnie jest w zbiorze wszystkich dzieł zebranych Micio Dorje jest taki zbiór modlitw, w którym również jest napisane, że napisane przez Karmapę Micio Dorje, Sango Dorje, na prośbę Rinchen Palmo, która była pełna wiary. Więc oczywiście samo imię Rinchen Palmo wskazuje, że to była jakaś kobieta, tak? Że to była jakaś uczennica Micio Dorje. Samo imię nie wskazuje na to, że to była mniszka czy bikszuni, ale jest jeszcze jeden tekst, który się nazywa Światło dogłębnej takości, niezwykła medytacja na Guru Vajrasattwę. I w tej stopce tego tekstu jest napisane tak. Oto niezwykła medytacja na Guru Vajrasattwę z ustnej tradycji Gyalwang Karmapów, napisana w kilku punktach dla Shakya Bhikshuni o wielkiej wiarze i oddaniu, której na imię było Rinchen Palmo. Więc nie wiemy nic więcej na ten temat, kim była Rinchen Palmo, bikszuni, bo tutaj wyraźnie jest napisane, że ona była bikszuni, ale jest również taka pieśń Micio Dorje odnaleziona przez Pałac Soglang Trengłe i napisana w jego takim zbiorze pieśni Kadziu, w której i ta pieśń brzmi mniej więcej tak, że praktykuj, twoją główną praktyką niech będzie Mahayana i bodhicitta aspiracji i zaangażowania. Głównymi punktami jest oddanie Guru Yoga, cokolwiek się pojawia, niech będzie twoim idamem, nie przywiązuj się do ciała, ani do tego wszystkiego, co posiadasz. Wyrzucaj świadomość jako literę A w przestrzeń. Te nauki jakby zawierają wszystko. Więc i tutaj jest również dopisek. Napisałem, kiedy poproszono mnie o spisanie instrukcji udzielonych wcześniej dla pani Rinchen Palmo, ale ponieważ nie było czasu, jakby zrobiłem to w wielkim skrócie. Taki mniej więcej jest. Więc tutaj znowu wspomina się o Rinchen Palmo i jakby wskazuje, ta pani, ten dopisek wskazuje na to, że to była kobieta o szlachetnym urodzeniu, która później została bikszuni. Nie wiemy, czy to była Rinchen Palmo, czy Kynchok Palmo, bo czasami wcześniej w innych tekstach wspomina się o Kynchok Palmo, ale też z drugiej strony też trzeba pamiętać, że słowo ratna, sanskryckie słowo ratno, czasami można tłumaczyć jako Rinchen, na tybetański jako Rinchen, a czasami można tłumaczyć jako Kynchok, czyli jakby są dwa sposoby tłumaczenia tego słowa. Dlatego być może, że czasami to była Rinchen Palmo, a czasami Kynchok Palmo. I że to jest ta sama osoba, ta sama kobieta. Jeżeli Karmapa Micio Dorje udzielał ślubowań bikszuni,
사야지 기타 주어지 용으로 따디 커두들이야 아주 삼방과 Więc pytanie jest takie, czy jeżeli to robił, czy to było prawidłowo wykonywane, czy nie? Więc Więc z historycznego punktu widzenia istnieją dwa rodzaje, dwie różne sposoby udzielania ślubowań, pełnych ślubowań mniszkom. Albo przez jakby pojedynczą sangę, czyli sangę samych mniszek, samych bikszuni, albo przez dwojaką sangę, czyli przez sangę i mniszek i mników. Buddyzm, jak wiemy, pojawił się w Tybecie za króla Songtena Gampo. Ale jeśli chodzi o święcenie Amnisie, to one pojawiły się dopiero za króla Trisonga Decena. Są takie edykty Senelek wydane przez Senelek i Trisonga Decena, które właśnie wskazują na tego rodzaju ślubowania, na to, że pojawiły się tego rodzaju ślubowania. Bo jedną rzeczą jest upowszechnianie nauk, a drugą rzeczą jest jakby pojawienie się sangi buddyjskiej, prawda? Więc dopiero pierwszymi jakby takimi pisanymi wzmiankami na ten temat są takie zapiski Samie, w której mówi się, że reprezentacje trzech klejnotów zostały wybudowane, że kiedy one powstały, wówczas ludzie Tybetu zaczęli być prowadzeni do wyzwolenia. Czyli to jakby to prowadzenie do wyzwolenia właśnie oznaczało, że zaczęli być święceni na mnichów i mniszki. W Tendziurze również jest taka sekcja listów. Mówi się w tych listach, że w Tybecie nie było nawet takiego słowa bikszu. Dopiero Trisong Decen jakby ustanowił prawdziwą dharmę w Tybecie. Zgubiłem połączenie na chwilę. Chyba mówiłam o Pejang, prawda? Więc w Tendziurze jest właśnie taki list i w stopce tego listu mówi się o tym właśnie, że w przeszłości w Tybecie nie znano nawet słowa bikszu, a potem Trisong Decen jakby ustanowił prawdziwą dharmę. I że wtedy pojawił się jakby pierwszy tybetański mnich o imieniu Paliang. To był jakby pierwszy bikszu tybetański. W Drepung są również takie stare manuskrypty, które się nazywają Kroniki z Ba, i to jest bardzo stary tekst. W tych kronikach mówi się tak, że niektórzy uważają, że tłumacz Sambota, Ciekidze i inni byli mnichami, ale to jest nonsens, ponieważ
ponieważ to taki nonsens jakby upowszechniają ludzie, którzy nie słyszeli nigdy o siedmiu mnichach, którzy przechodzili test, tak można by to było nazwać, bo to byli ci pierwsi mnisi, którzy przechodzili test, to byli właśnie pierwsi mnisi króla Trizonga Decena, którzy wybrali, w 7 z nich zostało wybranych właśnie jako takich mnichów, którzy będą testować jakby ślubowania, czy są w stanie je utrzymać, czy nie. Więc to byli jakby pierwsi mnisi w Tybecie. I ogólnie mówi się, jakby powszechna wiedza jest na ten temat jest taka, że właśnie oni pojawili się jako króla Trizonga Decena dopiero i że ich opatem był Shantarakshita, to on im udzielał tych ślubowań. Tak jak pisze się w tych kronikach, że w pełni księżyce pierwszego miesiąca wiosny roku owcy siedmiu mężczyzn z Chim, tak? I to Shakyabarba, Tsenklengtrup, Bajrocana, Shanklabu, Shobu Konlen i oni jakby ich wyświęcił mistrz Shantarakshita. Więc tam jest również kilka historii na ten temat. W tych kronikach mówi się również o tym, że Shantarakshita był jakby ze szkoły Tamra Shatiya. Ogólnie myśli się, że jego ślubowania pochodziły z tradycji Sarvastivada, ale właśnie w tej kronice mówi się, że jego ślubowania pochodziły z tradycji Tamra Shatiya. I że tych 7 pierwszych mnichów w Tybecie zostało wyświęconych w tej samej tradycji oczywiście. I że w ten sposób właśnie tych 7 pierwszych mężczyzn zostało wyświęconych. Inni zaś myślą, że po prostu Shantarakshita nie był opatem, który wyświęcił tych mnichów, tylko że to był jakiś inny mistrz właśnie, który utrzymywał ślubowania w tradycji Sarvastivada i to on ich wyświęcił. Dlatego tutaj są pewne niejasności. Tak czy inaczej, w owym czasie to nie było tak, że tylko mężczyźni przyjmowali ślubowania. Były również kobiety, które przyjmowały ślubowania. W tych kronikach z Ba mówi się tak. Wówczas Karciensa i Jangchubje również przyjęły ślubowania wraz z 300 innymi kobietami. I że one otrzymały, że po wybudowaniu i konsekracji Samie Ła Samyak został wyświęcony i otrzymał imię Yeshe Wangpo. I w tym samym czasie Waratna, czyli inny mistrz, był opatem dla pani Cheng Tringyal i 100 innych kobiet. Pani Cheng Tringyal to była królowa Tybetu, żona Trizonga Decena. Tak czy inaczej, było później również i wiele innych wzmianek, nie tylko w tych kronikach Ba, o tym, że właśnie pierwsze kobiety zostały wyświęcone właśnie przez tego mistrza Waratnę. Zaś w takim manuskrypcie, który odnaleziono na początku XX wieku w Duanhang, nazywanym
ustalanie logiki Mahajany nagłego przebudzenia. Mówi się o królowej Tridje Motsen, innej królowej Trisongha-Decena, która z wielką wiarą i oddaniem na początku przebudziła się, doświadczyła urzeczywistnienia w jednej chwili, a potem obcięła swoje czarne włosy i przyjęła pełne święcenia mnisie od mistrza Mahajany, czyli od tego mnicha z tradycji z Chin, który przebywał wówczas w Samie i podczas tej sławetnej debaty. Więc to wyjaśnia, że królowa Tridje Motsen, Trima Namca i 300 innych żon ministrów tybetańskich przyjęło ślubowania i przyjęło pełne ślubowania bikszuni. Zaś opatem, który je wyświęcił, był opat Mahajana. I dzięki właśnie jego naukom one postanowiły przyjąć te ślubowania. Czuły bardzo duży związek z tym mnichem. Z tym mnichem, który tradycyjnie mówi się, przegrał tą debatę w Samie. Więc to była żona Trisongha-Decena, jego siostrzenica i 300 innych kobiet jakby z tych szlachetnych rządowych jakby rodzin z dworu królewskiego. Niektórzy zaś mówią, że to nie był on, że Mahajana nie był opatem, który udzielał tych ślubowań, tylko że Shantarakshita udzielił tych ślubowań, ale Mahajana był nauczycielem, który tak czy inaczej nauczał te mniszki, z którym one czuły bardzo silny związek. Więc wygląda na to, że pierwszymi bikshuni w Tybecie była właśnie królowa, żona Trisongha-Decena, Trigel Motsen i tych 300 żon ministrów. Są jeszcze również inne zapiski historyczne z tego czasu, które o tym mówił. Są takie jakby inskrypcje na dzwonach w Samie, te dzwony zostały podarowane właśnie przez tą królową. Na jednym na przykład z nich jest napisane, że ten dzwon został podarowany przez panią królowę i królewicza, tak, jakby księcia, w ofiarowaniu dla 3 klejnotów, i którzy dedykują całą zasługę temu, aby król Trisongha-Decen żyli i aby osiągnęli pełne przebudzenie i tak dalej. Właśnie to jest tutaj na tym obrazku widać ten dzwon z Samye Link. W Tybecie nazywa się dziąg, to są takie wielkie dzwony świątynne. Więc te wielkie dzwony w Tybecie nazywane są dziąg. I na nich zazwyczaj pojawiają się właśnie inskrypcje od sponsorów. I na tym dzwonie pojawiła się ta inskrypcja mówiąca o tym, że zasponsorowała go królowa. Ale w Samie jest również drugi dzwon, bardzo podobny. Nie, przepraszam, on nie jest w Samie, on jest w świątyni Tradruk.
I na tym dzwonie również jest inskrypcja mówiąca o tym, że ofiarowała go ta sama królowa. 다디랑 갈라산 디 신겐데네 조모 청주 이니 조모 청주 겐사티 가라산 다다 티게모제사 그럽도 총사를 제래야 Że zasponsorowało go 네 청주 dzieło Jiangciub, 제단 비규선 więc zasponsorowała go królowa, ale jej imię się zmieniło, czyli tutaj ona jest nazywana dzieło Jiangciub, czyli jest nazywana swoim imieniem, które otrzymała po święceniach. 가라산 조모 티게모 Więc jakby te dwa dzwony 로규기미나 계제지 몇방다 jakby wskazują na to, są jakby dowodem na to, że królowa zmieniła co? Mm, e, Przestała być jakby królową, świecką królową, żoną króla i stała się mniszką Bikszuni w którymś momencie. 솔직히 캠보티 바레나이나 자 아다 바시 가라산 바시가 남 Tak, czy znaczy nie wiemy dokładnie, czy opatem, bo opatem jest ten kempo, który udziela ślubowań. Czy opatem królowej był Waratna, czy był nim Kempo Mahayana. 일에 채워도 Tak czy inaczej, wyraźnie jest napisane, że sangą, czyli bikszu, którzy jakby uczestniczyli w tej ceremonii, byli mnisi, nie mniszki. To nie była jakoś podwójna sanga złożona z mniszów i mniszek, to była pojedyncza sanga złożona tylko z samych mnichów. 파야 중로 마야 중니 엔디치 수다지 Więc jakby twierdzenie, że nie można wyświęcać mniszek, bo nie ma innych bikszuni, którzy mogłyby uczestniczyć w takiej ceremonii, jakby nie ma obecnie sensu, bo w historii Tybetu jakby wiele przypadków było takich, w których ślubowań udzielali tylko mnisi i tylko mnisi uczestniczyli w takim ceremonii. 민세도 공기 아니 개롱다 개롱 W tym mniej więcej czasie pojawiły się również inne zapiski, które na przykład różnych mistrzów, które mówiły na przykład tak, teraz udzielił instrukcji bikszu w pełni wyświęconym mnichom, mniszkom i innym mnichom i jakby i innym wiernym, czyli jakby istnieje wiele zapisków mówiących o tym, że w pełni wyświęcone mniszki żyły w Tybecie w owym czasie. I oczywistym jest to, że przy ich święceniach jakby uczestniczyli tylko mnisi, bo mniszek jakby wcześniej nie było aż tylu mniszek, które mogłyby uczestniczyć w takiej ceremonii. Teraz zrobimy 30 minut przerwy. 다당기 공도 쉬는 신체는 경험이기도 지게는 경험마 가르쳐서 Więc jak mówiłem wcześniej, 루규지 예비bre 딱 이시 경험을 주위에 와는 밤이나 한 되게 감정을 istnieje zapis o tym, że Michio Dorje udzielał ślubowań bikszuni, więc można by się zastanowić, jak do tego doszło, jak wyglądała przeszłość, jakby wyglądała historia tych ślubowań. I o tym właśnie teraz mówimy. Mówiłem o tym, jak to było za czasów króla Tisonga Decena. Następne zapiski pojawiają się z czasów X wieku, w której są to na przykład zapisy Lamy Yeshe, który mówił o tym, że jeżeli kobiety chcą zostać w pełni wyświęconymi mniszkami, to nie powinniśmy ich powstrzymywać, powinniśmy budować dla nich świątynie i im w tym pomóc. Żadne żony ministrów czy innych
dworzan nie powinny być powstrzymywane przed tego rodzaju decyzją. Em, I jakby te zapiski jakby są dowodem na to, że w owym czasie były bikszuni w Tybecie. Również zgodnie z historią życia Rinpocha Sangpo, napisaną przez Jnana Shri, mówi się, że Rinchen Sangpo miał troje rodzeństwa. Pomiędzy nimi jego siostra Sherab Tsomo, została bikszuni. Ona studiowała buddyzm jakby Vajrayanę i praktykowała ją, osiągnęła wielkie siddhi i była jakby dobrze znana jako Naljorma Chokidrönma. Kolejne zapiski pochodzą z XIII wieku, w którym mówi się o tym, że żona Drogyna Chipaka, on miał ojca Chopina Chiapaka, on miał 6 żon i jedna z nich była córką króla i później przyjęła ślubowania mnisi od mistrza Sonama Bum i założyła klasztor żejski. Drogon Ciepak zaś sam mówił, że on był opatem 4425 bikszu, bikszuni, mnichów i mniszek z Nepalu, Indii, Chin, Korei, Mongolii, Dżangu, Ujguru, Siusen i tak dalej. Co to znaczy? Więc on jakby tutaj również wspominał o tym, że mniszki i w pełni wyświęcone mniszki były wówczas w Tybecie, między innymi w jego klasztorach. Czwartym dokumentem, który jakby wspomina o bikszuni, on pochodzi z XIII wieku. Wówczas było takich dwóch wielkich uczonych z Minyangu, którzy byli związani z Karmapą Deshinshenpą i jeden z nich nazywał się Kashipa Rinpoche. On otrzymał ślubowania od mistrza Sonama Drakpa i upowszechniał dharmę w centralnym Tybecie, a także w zachodnim Xia. I on również wspomina o tym, że jego sangha obejmowała 100 bikszuni. I to zostało spisane w jego historii, jego życia i wyzwolenia, opisanego jakby przez jego głównego ucznia Sengye Sangha. Piątym dokumentem jest z XV wieku, jest dokument mistrza Vinay Namkasunama, o którym mówi, że był Khenpo, który udzielił ślubowań Chua Rangjung Winmo. Więc to jest jakby 5. dokument, który wspomina o tym. 6. dokument pochodzi z XIV wieku, z dzieł zebranych Redawa Shonu Lodro, w którym mówi się, w którym jest taki tekst zatytułowany, że to są rady dla pani Zangdrok Chepal Sangmo, w którym napisane jest na końcu, że Geshe Yeshe Pal
jakby przyniosła ten list do pani Bikszuni wraz z takim płaszczem, a ta się bardzo ucieszyła. Tak czy inaczej wygląda na to, że ten tekst był napisany właśnie do tej pani, do tej Bikszuni, co jakby potwierdza, że Bikszuni żyły wówczas w Tybecie. 7 dokument to z początku XV wieku, dotyczy Sandzie Dorjepamo. Ona była jakby pierwszym, jakby rozpoznaną emanacją Vajravarahi. Nazywała się Shakya Budrenma. Najpierw otrzymała zwykłe święcenie mnisie, a potem od Bodona Penchena. Więc jakby 10 bikszu jakby uczestniczyło w tej ceremonii udzielania jej ślubowań. To wszystko jest opisane bardzo dokładnie w jej historii życia i wyzwolenia. Nie muszę o tym dużo mówić. Potem przyjęła ślubowania bikszuni właśnie w obecności tych 10 bikszu, czyli w obecności męskiej sangi. I mówi się, że następnego dnia, po tym jak otrzymała te ślubowania, mówi się, że Rinpoche zaprosił ją na lunch, na jakiś posiłek. Założyła jakby swoje pełne szaty dharmy, przyniosła swoją miseczkę i jej służącą była również mniszka. I przyszły zobaczyć Boroma Penchena i mówi się, że ten widok był bardzo inspirujący, jakby ten widok tych 2 mniszek. Więc on, jak ją zobaczył, to powiedział, że czasami archaci pojawiają się na ziemi, że to jest właśnie teraz archatka pojawiła się na ziemi. Tak jakby spadła z nieba po prostu na ziemię, prawdziwa archatka. Więc kiedy on ją zobaczył, był bardzo taki poruszony. I ta cała sytuacja jest również opisana właśnie w jej historii życia. Ósmym tekstem, który wspomina o Bikszuni w Tybecie, to jest tekst z XV wieku, że wówczas żyła taka kobieta, która się nazywała Sakya Bungdenma i że ona najpierw była taką świecką praktykującą, a potem poznała Khenpo Shakya Sengpo, od którego przyjęła pełne ślubowania i
Więc i ten Kempo, który udzielał jej ślubowań, jakby miał takie doświadczenie, że widział jakby w niej kryształową stupę. Zobaczył w niej kryształową stupę. I ten Kempo jakby spytał innego mistrza o to, co to może być. Więc ten drugi mistrz powiedział, o to może być po prostu rezultat praktyki Shiny. Ale pomedytował nad tym jeszcze trochę a potem powiedział on tej świeżo wyświęconej mniszce, że urodzi wielkiego mistrza. Przypomniał taką historię o pewnej kobiecie w Indiach, która była świecką praktykującą, przyjęła ślubowania i zaszła w ciążę jakoś cudownie i była matką Asangi i Vasubandu. Więc ten mistrz odesłał tą kobietę, ona musiała oddać oczywiście te swoje ślubowania, a potem jakby urodziła wielkiego mistrza, który się nazywał Shakya Chokden. Przepraszam, wielkiego mistrza Panchena Shakya Chokden, czyli jednego z Panchenów. Więc to była 8. Historia, 9. Pochodzi mniej więcej ze środka, z połowy XV wieku. Właśnie ona dotyczy tego Panchena Shakya Chokdena, który udzielał właśnie święceń bikshuni. Jedną z nich była Gyama Chotrupalmo, o której mowa w pewnym dokumencie. 4 innych wielkich mistrzów jakby uczestniczyło w tej ceremonii. I to właśnie w historii życia tego Panchena Shakya Chokdena jest opisane. Więc tak czy inaczej chciałam po prostu zebrać takie historyczne jakby dokumenty, historyczne świadectwa tego, że w Tybecie wyświęcano bikshuni. Na pewno robiono to do XV wieku. Można o tym przeczytać, można znaleźć wiele potwierdzeń na ten temat. Skoro oczywiście nie o każdym takim wydarzeniu pisano w jakichś księgach albo tekstach, tak? Możemy założyć, że to są tylko przykłady i że takich kobiet było dużo więcej, takich bikshuni było dużo więcej w Tybecie. Można też jakby uznać, że jakby widać z tych zapisków, że większość kobiet, które przyjmowały ślubowania bikshuni, jakby pochodziły ze szlacheckich rodzin, z jakichś takich dobrze usytuowanych rodzin. To jest tak jakby, ale pośród... Być może, że to jest właśnie, czyli jakby tylko kobiety, które miały jakby większy dostęp do jakby większego wykształcenia, jakby przyjmowały tego rodzaju ślubowania albo szukały sposobów przyjąć takie ślubowania. Nie było to powszechne w takich jakby wśród zwyczajnych ludzi, powiedzmy. I być może, że to jest właśnie powód, dla którego te ślubowania zanikły. Tak czy inaczej, na pewno były też jakieś bikshuni w XVI wieku, tak? Mówi się na przykład Karma Chagme pisze w takim swoim tekście, który się nazywa Ważne nauki dharmy dla mniszek, aby były samowystarczalne w dharmie.
Więc w tym tekście, który tutaj właśnie widzimy, Karma Chagme pisał, że w czystej krainie Utsangu były klasztory męskie i żeńskie i ich liczba była równa. W niektórych klasztorach żeńskich było 300-400 mniszek. Co to znaczy? Więc to jakby Karma Chagma opisuje swojego doświadczenia, tak? Jakby kiedy on udał się do Utsangu, była taka sama liczba klasztorów żeńskich, jak i żeńskich. Męskich, jak i żeńskich. Było również wielu lamów i mistrzów dyscypliny, pośród tych mniszek. Jakby utrzymywały bardzo dobrą dyscyplinę i utrzymywały jakby mężczyzn z dala od klasztorów. Natomiast Karma Chagme mówi, że dla nas w Kamie to jest nie do pomyślenia. Czyli jakby taka sytuacja już ta sytuacja była dość powszechna w Utsangu, natomiast nie w Kamie, nie we wschodnim Tybecie. Tak czy inaczej, chodziło najprawdopodobniej o to, że w Kamie, w klasztorach żeńskich w Kamie nie było jakby mistrzów żeńskich, nie było jakby te klasztory nie były zarządzane przez same mniszki, były zarządzane przez mnichów i to była duża różnica. Tak czy inaczej, widać z tego, że w Tybecie było tyle samo mnichów i mniszek. Do pewnego momentu było to dość równo pomieszczenie. Natomiast później w Utsangu nastąpiła duża zmiana polityczna, co spowodowało, że mniszki były że jakby że źle zaczęto myśleć o mniszkach, że zaczęto się śmiać z mniszek, że jakby i nastąpiło duży jakby taki kryzys dla mniszek. I to się stało w XVII wieku. Do XVII wieku klasztory mniszek rozwijały się doskonale. Od początku wprowadzenia oczywiście nie było wówczas wtedy jakby sytuacji, jak wyświęcać mniszki, ponieważ od samego początku, od króla Trisonga Decena, pełni wyświęcone mniszki żyły w Tybecie, przekazywały swoją tradycję na kolejne pokolenia, więc nie było jakby wielkiego problemu, aby uzyskać, aby kolejne jakby młode mniszki mogły uzyskać tego rodzaju ślubowania. Wówczas jakby mówiło się, Vinaya mówiła, że o tym, że ślubowania świeckie, ślubowania jakby takie wstępne, ślubowania nowicjatu i ślubowania indywidualnego wyzwolenia kobieta może uzyskać od pojedynczego mistrza, natomiast jeśli chodzi o te takie ślubowania pośrednie i ślubowania pełne, to mniszka może je uzyskać tylko od opatki albo opata i w obecności sangi innych bikszu lub bikszunich. W niektórych regionach w niektórych regionach Tybetu istniały wtedy takie jakby całe społeczności bikszuni.
Nie, zaś w innych regionach Tybetu nie było jakby społeczności bikszuni, więc wtedy jakby w różnych tekstach Vinai zaczęto się zastanawiać, rozprawiać nad tym, czy wówczas kobiety, które chcą otrzymać ślubowania bikszuni, mogą je otrzymać od samych bikszu. I właśnie te teksty Vinai jakby wyjaśniają, że tak, to jest możliwe. Możliwe jest otrzymywanie, jakby nie ma błędu w tym, żeby kobiety otrzymywały ślubowania od mężczyzn, ponieważ mówi się w tych tekstach, w tych komentarzach tych Vinai, że kiedy w starszych tekstach mówi się Sangha Bikshu, to wówczas ten termin Sangha Bikshu jakby obejmuje również bikszuni. Że tutaj jakby bikshu nie określa, jakby nie jest takim określeniem męskim na męskich mnichów, na mnichów tylko, ale również obejmuje w pełni wyświęcone mniszki. I to jest Sangha Bikshu. Najważniejsze jest bowiem to, żeby mniszki jakby utrzymywały 8 głównych ślubowań, tak? I jeżeli będą utrzymywały 8 tych głównych ślubowań, to będą utrzymywały je poprawnie, swoje ślubowania poprawne i nie ma błędów w takich ślubowaniach i w takim święceniach. Podobnie w Tybecie najbardziej znanym z tekstem o Vinai jest tekst Conała, takiego mistrza Conała, który mówił, że we wszystkich, że nie ma problemu w tym, aby kobiety otrzymywały ślubowania od bikszu, jeżeli chcą otrzymać święcenia bikszuni. Gdyby ogólnie jakby przyjmuje się, że przecież gdyby kobiety nie były w stanie otrzymywać ślubowań od mężczyzn, od bikszu, to w ogóle nie byłoby żadnych mniszek, bo zawsze jakby święcenia mnichów były pierwsze i tak było za czasów Buddy i tak było w Tybecie. Również w takim tekście o odosobnieniu monsunowym pory deszczowej właśnie tam jest sutra Mahaprajapati, znajduje się w nim sutra, jakby ten tekst zawiera tą sutrę, przetłumaczoną później na chiński w V wieku. Tak czy inaczej, w tej sutrze mówi się, że potem, gdy Buddha jest takie pytanie, Buddo, kiedy odejdziesz w parinirwanę, jak kobiety które szukają ścieżki duchowej, mają przyjąć ślubowania bikszuni? Od opatki czy od mistrza? Na co Buddha odpowiedział Anandie, jeżeli jest to starsza bikszuni, która doskonale utrzymywała dyscyplinę, to ona może udzielać tego rodzaju ślubowań. Więc to zależy po prostu od sanghi. Jeżeli jakby zgromadzenie sanghi jest kompletne, to jest to absolutnie dopuszczalne. Więc Buddha mówił, że obecni podczas takiego ślubowania, podczas takich ślubów powinny być również bikszu. Jakby głównym udzielającym ślubowań może być bikszuni, ale bikszu również powinni być obecni podczas takiej ceremonii. Więc jak to jest logiczne? Więc jakby skąd ta logika? Jakby Ananda dalej pytał Buddę. Natomiast Buddha podobno wtedy odpowiedział, że Anando,
Kobiety są bardzo często zmienne i przywiązane bardzo do wyglądu. W związku z tym istnieje jakby zagrożenie, że odrzucą ślubowania po jakimś czasie. Poza tym głównie są zainteresowane uczniami, a nie utrzymywaniem ślubowań. Jakby bardziej skupiają się na takich doraźnych potrzebach niż dalekosiężnych jakby celach. W związku z tym, mówił dalej Buddha, i w związku z tym Ananda nadal jakby spytał Buddę. W takim razie, czy jest logika w tym, aby opatem dla bikszuni był bikszu? Czy nie powinno być tak, że takich ślubowań powinien udzielać tylko bikszu? Na to, co Buddha odpowiedział, nie, to nie o to chodzi. Wielkie bikszuni są też wielkie bikszuni, tak, które utrzymują ślubowania w bardzo czysty sposób i one są, im wolno jest dobrze, aby one jakby przyjmowały rolę opatki czy mistrza podczas tego rodzaju ceremonii. Dopiero jeżeli nie ma takiej bikszuni, wówczas tą rolę powinien podjąć ktoś z sangi bikszu. Więc tak czy inaczej, jakby patrząc na te wszystkie jakby cytaty z tej sutry, jakby większość jakby później w Tybecie jakby bardzo rozprawiano na ten temat i również na przykład tacy wielcy mistrzowie jak Buton Rinpoche jakby potwierdzali to i wszyscy inni uczeni, że jest dobrze, że kobiety mogą otrzymywać ślubowania od bikszu, od mnichów. Albo mogą być to mniszki i mnisi, czyli bikszuni i bikszu razem, którzy zbierają się razem i udzielają tego rodzaju ślubowań. Więc wielu mistrzów w Tybetu jakby zgadza się co do tego, że nie ma pomiędzy tym różnicy. Za czasów, w Tybecie, kiedy była sanga bikshuni, bardzo często w wielu różnych jakby rejonach Tybetu te kobiety otrzymywały ślubowania od bikszu. Za mało było jakby bikshuni, żeby otrzymywać od nich ślubowania. Bardzo często się zdarzało, że otrzymywały one święcenia od bikszu. W Chinach jakby kobiety były święcane dużo wcześniej, bo już w IV wieku, w Tybecie to był VIII wiek, w Chinach IV. Pierwszą bikshuni była Jinjian. I ona również najprawdopodobniej była wyświęcona przez męską sangę, tak? Nie było innego wyjścia. Nie można powiedzieć, jak to było w Indiach, ponieważ w Indiach jakby bikshuni istniały od czasów Buddy i ta tradycja bikshuni była utrzymywana od czasów Buddy przez wiele wieków. Jakby kobiety nie miały problemów z tym, żeby odnaleźć społeczność bikshuni, która udzieliłaby im ślubowań. Dzisiaj nie mamy jakby bikshuni w Tybecie, tybetańskich bikshuni, w związku z tym, ale dzisiaj dość łatwo jest, podróże są dużo łatwiejsze niż w tamtych czasach, w związku z tym możemy spokojnie zaprosić bikshuni z innych krajów, żeby udzieliły tegoś rodzaju ślubowań.
Mam nadzieję, że kiedy epidemia jakby ustanie, to będę mógł zaprosić kolejne bikshuni, aby pierwsze bikshuni jakby w naszej tradycji w Karma Kamjang, pierwsze mniszki otrzymały od tych bikshuni takie pierwsze ślubowania. Mam nadzieję, że teraz, że za jakiś czas te bikshuni będą mogły wrócić i udzielić ślubowań tych takich pośrednich. To są tak zwane mniszki podczas treningu, a potem udzielą pełnych ślubowań. Więc jeżeli mamy autentyczne bikshuni z innych krajów, z innych tradycji, to uważam, że to że więcej pożytku przyniesie, kiedy nasze mniszki otrzymają ślubowania od innych mniszek, a nie od mnichów. Więc tak jak powiedziałem, już te mniszki, my zaprosiliśmy te mniszki z Tajwanu, które udzieliły tych ślubowań nowicjatu naszym mniszkom. Mam nadzieję, że kiedy będziemy mogli znowu swobodnie podróżować, to zaprosimy te mniszki ponownie, aby te mniszki, które chcą kontynuować, chcą iść dalej i przyjąć kolejny etap ślubowań, aby mogły je przejąć. W przyszłości te mniszki staną się naszymi bikshuni. Mam nadzieję, że z mego życia uda mi się tego dokonać. Oczywiście to nie jest też jakaś taka rzecz, jakiś taki kaprys, mój własny kaprys. Rozmawialiśmy o tym wielokrotnie w Bodh Gaya podczas Kagyu Gyncho z różnymi Kempo, Geshe, uczniami, mistrzami i tak dalej. Mieliśmy kilka tego rodzaju jakby konferencji dotyczących Vinai. Bardzo dużo rozmawialiśmy o tym, czy mnisi mogą udzielać ślubowań mniszkom. Tak czy inaczej, ostatecznym konkluzją tych wszystkich konferencji było to, że wszyscy ci Kempo i Geshe poprosili mnie, abym ustanowił ślubowania bikshuni w Kamjang Kagyu, więc ja po prostu spełniałam ich prośbę. Trzeba również jakby podjąć taki temat, mówi się często, że Buddha powiedział, że pozwolenie na wyświęcenie kobiet skróci jakby czas trwania dharmy o 500 lat. I istnieje w drugim wieku naszej ery, pojawiła się jakby sutra, w której Buddha jakby odpowiadał na ten problem. I tam jest jakby taki cytat jakby z Buddy. Moje nauki będą trwały przez 1000 lat, ale ten okres skróci się o 500 lat, jeżeli kobiety będą mniszkami, będą wyświęcane. Więc można się zastanowić, o czym Buddha mówił, kiedy mówił o tym, że moja prawdziwa dharma przetrwa. Co to znaczy? Co to jest to prawdziwa dharma, o której on tu mówił? Więc już minęło 500 lat.
다이네야. 제가 현재 전부 중대에 Więc wygląda na to, że jakby nauki Buddy powinny trwać tylko 500 lat, tak? Minęło 500 lat, a nauki nadal trwają. Minęło 1000 lat, nauki nadal trwają. Minęło 2500 lat i nauki nadal trwają, więc o co chodzi? Więc jak na to odpowiedzieć w związku z tym? Jak to wyjaśnić? Jednym sposobem wyjaśnienia tego jest to, że więc kiedy Buddha mówił o prawdziwej dharmie, że moja prawdziwa dharma, to on mówił o osiągnięciu stabilnego wyzwolenia, czyli o stanu arhata. Więc być może, że on po prostu myślał o stanie arhata i że taki okres, w którym ludzie łatwo będą osiągali stan arhata, będzie trwał 500 lat. Natomiast innym wyjaśnieniem jest to, że w czasie, kiedy kobiety poprosiły Buddę o udzielanie święceń, to Buddha jakby nakłonił je, powiedział im, że muszą utrzymać 8 takich najważniejszych ślubowań. Jeżeli nie będą utrzymywać tych 8 najważniejszych ślubowań, wówczas to skróci jakby czas trwania dharmy o 500 lat. Więc tak czy inaczej, mówienie, po prostu generalizowanie, że fakt, że są mniszki w naszej sandze skraca czas trwania jakby dharmy Buddy jest błędem. Musimy wiedzieć, jak na takie argumenty odpowiadać. Musimy znać fakty, musimy znać jakby teksty źródłowe, które o tym mówią. Musimy wiedzieć, jak wyjaśnić, że tego rodzaju twierdzenia nie są właściwe i nie powinno się ich rozpowszechniać. W tamtym czasie kobiety miały bardzo niską pozycję w społeczeństwie. Kobiety miały taką służebną rolę. I jakby zmiana tego, aby ludzie, więc jakby zmiana jakby nastawienia ludzi i jakby to, że z czasem że kobiety jakby zdobywały coraz więcej szacunków, jakby takiego społecznego szacunku, ich rola się jakby zmieniała, ich pozycja się zmieniała, sprawiło, że też jakby ich dostęp do nauk i do święceń też się zmienił przez te wieki. Więc to jest jakby na tym kończymy ten wykład i nauk wiosennych. Najpierw chciałam powiedzieć dużo więcej, ale ponieważ moje ciało jakby było bardzo zmęczone, nie czuło się zbyt dobrze przez ostatnie dni, powiedziałem trochę mniej. Bardzo ważne jest, aby w klasztorach żeńskich mniszki mogły zarówno praktykować, jak i studiować. Często w klasztorach robi się z tego jakby osobne jakby kategorie, osobne sekcje klasztorne, ale żeby naprawdę jakby coś osiągnąć w naszej duchowej praktyce, musimy te dwie rzeczy połączyć. To nie może być tak, że ktoś, kto praktykuje, nie może studiować, a ktoś, kto studiuje, nie może praktykować. Nie może, ptak, który ma tylko jedno skrzydło, nie może wzlecieć. Musimy łączyć praktykę i studiowanie, i rozmyślanie. Bardzo ważne jest, aby mniszki robiły to prawidłowo. Aby studiowały różne teksty filozoficzne.
bez studiowania nie będziemy dokładnie wiedzieć, co należy robić, czego nie należy robić, na czym to polega, skąd to się wzięło i tak dalej. Jeżeli nie będziemy wiedzieli i nie będziemy mieli tej takiej teoretycznej podstawy, to nie będziemy dobrze praktykować, nie będziemy we właściwy sposób praktykować. Więc Więc nie wolno jakby dyskryminować mniszek, które praktykują, albo mniszek, które studiują z takiego czy innego powodu. Kiedyś mniszki nie miały zbyt dużo okazji do tego, aby studiować i praktykować. Nie miały takich możliwości jak mnisi. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często mniszki same z siebie nie miały zbyt wielkiego, nie interesowały się za bardzo studiowaniem. Więc raczej przebywały w ośrodkach odosobnieniowych, praktykowały. Bardzo ważne jest to, aby równorzędnie z praktyką studiować teksty filozoficzne. One pomogą nam w naszej praktyce, one pomogą nam poskromić nasz umysł i w ten sposób jakby będziemy przynosić większy pożytek innym istotom. Nasza odpowiedzialność jako praktykujących dharmy jest to, aby wspierać tego rodzaju działania, również wśród mniszek. Więc mamy taki cel. Więc studiowanie w filozofii w Siedrach to jakby widzimy, patrzymy na to jak takie chodzenie do szkoły. Jakby przebywamy w jakiejś społeczności dharmy i jakby nie czujemy się, że jakby pogłębiamy naszą drogę duchową, czy coś w tym stylu. Po prostu chodzimy do szkoły, tak? Zdajemy egzaminy i to wszystko. Powinniśmy łączyć naszą duchową praktykę ze studiami. Mam nadzieję, że w przyszłości nasze klasztory żeńskie będą prawdziwymi klejnotami dharmy i będą faktycznie przynosiły wielki pożytek istotom. Teraz będą modlitwy dedykacji. Jai
大年节哇当节不娘们淘宝各局当切不拉把年干嘛记住年多面着有。No, da dine diye menrej pina smar be kana ma zu lenge menrej pia yar sunde menrej Wygląda na to, że macie jakąś mandalę, tak? Będzie ofiarowanie mandali. Potem będzie jakieś przemówienie, tak? Po ofiarowaniu mandali. Proszę, żeby to było krótko. Nie mamy czasu na długie ofiarowanie mandali. Niech to będzie krótkie ofiarowanie. 당에 menrej 진이 쏟아 되는 가서 말베다 그냥 저리 너기 제 예, 진이 쏟아지 맞은데 안디 쇼들이야 Wystarczy cztery wersy ofiarowania mandali i będziemy mieli przemowę kończącą, dziękczynną. 유지되는 dünya zange nam zange sege yuna joba da dedra shege ina malu ba tamje yawa da ge gang 대당 어버 뮤직 야조나 양게 연라 야즈 라근게 야와 근게 인데랍제 제 대와라 제바 답제 다게 메도 넘버 중원 넘버 다 신예 남다 주와 도조 아메조다 두베 남바에 야와 대다라네 쉐브라 다사 남바 남다 제조다 치메 보마르 베냠바 그바 개바 파베 조겐게 야와 대다라야 제바게 제바가나 라메 야제 대다 야와 남제라야 며 상보제라 대베 도다게 야와 근라 전세 제바 대샤 제단 디모 원게네 뢰당 아단 디신 이게 야 디바다게 이바 지제바 대다 담제 다게 소소 조주 야와 군다 상게 세랑게 남다 럽다 밀로다 로 군게 소나마 강라 대다 군게 제소다예라 가나 조주 지된 점에다 전조ren 브라 상게 마자 공부대다 다게 담제라 고로라나 메바고 양엔 대든 간시대다 로군로 베진데 제게바 신게 dünya 쇼바 다게 타모랍즈라서 예 상자와다 주제 샤바 제소예랑 그제서 개와 중세 다게 제사바 담제다게 전주제오 조제 bü제 조제 메도다 레르벨리제 닌데 gem바데 상예 신도 미제 뼈와 루겐 남다 신라 제바라쇼 예다만 구로레나 멘데라 간니야다야미 이제메데 zambo 디베 장조 남라 바지 민조시 디소메 디시에 공바다 스바 민주 시와라민 남과냐 변조난 저와쇼 청아 신비라예네 동해 심전 다기 신개바셔와 성에
최대 제제 주기로제 정화 신별자의 내동의 심전 달기 신개바 세와 삼위에서 최대 제제 주기로제 정화 신별자의 동의 심전 달기 신개바 세와 삼위에서 최대 제제 주기로제 quan点了没下边点报道，看你们用了的一种大型马律所在之上，牛犊三个撒浪个巴拉修，他说，到底接了的送些哪句什么的，送些哪要的不要嘛？不是送些哪？ Więc jak rozumiem, teraz będzie mowa dziękczynna z, z klasztoru żeńskiego Palpung. Jinula danda di kunza ki microphone di zoom nal gyumindu. 개발민도 다디 개발민도 다랑 지금 뇌연은 직설에 예 디스코도 그리고
다와치 마진상 게리도 홍을 제메이 거네 까치에서 리퍼는 주베 까지니 통통이 제지딩이 칸디 이진다고 방송 칸데 비가 까진 신사 전나야 이단 유망이 겨방 주순 주시베 양의 주변 까지도 진행 각소전이 자람도 본보시 까진 소지도 그미들 제라이 모다빈도 주와 송감이 자기치기 콜로진도 걸와 투미유 주민 차례 집에 모두 주시 방송전은 타밀랑 준비치도 다가를 유머들이 이해장에 민절 투중 두fin 이부슈와다 삼구슈초대 띵이 개비용고 상계까마 맞춰 키기 특지 나무 강화 대신이 지출라 까지 경과 표시가들 마음은 주류 나도라 겹다 왼다 왼이 지출 공부 경기困难的 대신 특지 부절 Więc jakby ona prosi Jego Świątobliwość, aby kontynuował udzielanie tych nauk Arya Krzema, tych wiosennych nauk dla mniszek. Uważa, że te nauki, które otrzymaliśmy jakby w tym roku, były bardzo na czasie, bardzo wartościowe dla nich. 술주다가 흥결주대 냉결주주주로 라메바 반인계와 단지도 야미다고 까유가 개발 빠진다마바 신부된도 믿어주셔 제 방마디 진이 지금 토바이 잡수대 중간 빠동 이시라 깨니 방마디 진이 지금 어디 Modlimy się, aby aby Karmapa i wszyscy mistrzowie kadził, jakby pozostali długo. Reszty nie zrozumiałam. 다 다 자신만 하면 쏘잖아. 자신만 하면 쏘잖아. 네. Teraz będziemy recytować modlitwę Mahamudry. Om
Da da